le traître, l'impie, l'homme! Y a-t-il quelque chose que nous puissions faire, Hippolyte, pour retarder ce mariage? Qui est cette Eurydice, de toute façon? Une petite cueilleuse, comme il y en a tant. Loin de sa famille, qui travaille dur pour survivre. Elle ramasse tout ce qu'elle trouve dans la forêt pour le compte d'un vieux grigou qui devrait la tenir au chaud cet hiver. Mais celui qui va la tenir au chaud cet hiver, c'est Orphée. Ah, si je l'avais sous la main, je le mordrais. Oui, je le mordrais, jusqu'à sentir son sang couler sur mes lèvres. Oui, ce serait un délice aigre-doux. Mais ne nous emportons pas. Nous jouirons de sa chair bien assez tôt. Écoute-moi bien. Je pense savoir ce que nous pourrions faire. Et qu'est-ce que c'est? Il se marie, dis-tu, ce soir. Cet après-midi sera la dernière fois qu'Eurydice viendra remplir sa banette quotidienne de mûres et de myrtilles. Les petites cueilleuses partent à plusieurs. Mais afin de ne pas se disputer les fruits qu'elles voient presque en même temps, elles se séparent assez vite et laissent une bonne distance entre elles. À ce moment, nous devons agir. Tu viendras la première, sous une cape sombre, assez long pour dissimuler tes cheveux. Tu prendras une voix grave, rauque. Tu lui diras qu'elle est très belle, que tu voudrais qu'elle s'approche. Elle fuira. Je l'attendrai un peu plus loin et je lui dirai de se cacher avec moi sous cet abri de feuillage. Elle se détendra. Je la mettrai en confiance. Je la regarderai avec mes yeux ronds et doux, avec mon air d'enfant, comme un serpent qui fascine sa proie avant de l'engloutir. Prévenue, tu seras toute proche de notre abri, silencieuse, attendant que vienne ton tour. Tu te jetteras sur elle, comme pour la dévorer. Et nous lui ferons sentir de la manière la plus nette et la plus claire que nous sommes mieux qu'elle. Ton projet me plaît assez, Réglisse. Cette petite ribaude deviendra mon jouet. J'en fais le serment. Déchaîne-toi sur elle, ma belle. J'aurai plaisir à regarder. Penses-tu que la poésie acceptera de te partager avec moi? Alors, elle est très orgueilleuse. Mais toi, la danse, te laisse-t-elle venir entre mes bras? Elle m'y pousse, et j'aime sa libéralité. Alors danse, danse toujours, mon Eurydice. Danse, mon Eurydice, au milieu des grelots, comme jadis les licornes au galop, fendant le ciel, perdant leurs ailes au bord de l'eau. Tu soustrais à Vénus la douceur du sommeil, tu ravis à Phébus tout l'éclat du soleil, comme une trêve d'un très long rêve avant l'éveil. La nuit m'a révélé tes boucles blondes et belles, petit farceur ailé qui toujours s'entremêle et qui arrive d'une autre rive, plus irréelle. Toi, qui court au levant, sur la berge ondulante, emportée par le vent comme une autre atalante, regarde encore la pomme d'or ensorcelante. Accepte ce regard au creux de tes yeux bleus, aime toujours sans phare, et je t'offre mes vœux. Ô mon absinthe, ô mon hyacinthe, tu es mon feu. Danse, mon Eurydice, sois ma seule prêtresse. Sans toi, j'étais jadis comme un dieu en détresse. Tu fis le monde à la seconde, ô ma déesse. Allez, venez mon cher ange, célébrer notre union toute blanche. Oh, mon image, attendez, un baiser. Accourez, mes amis, accourez! Oyez, Valentine, et narrez, Valentin, cette joie recouvrée. Les baigneuses attendent près de l'eau, le vin frais et le chant des grelots. Sentez-vous les licornes au galop? Vos plaisirs, vos désirs s'entremêlent. Oh, ma chère, cette nuit fut si belle. Mais était-ce avec lui, avec elle? Offrez-vous ces joyeux démentis? Moi, jamais. Mon ami, sois gentil, donne-moi une fleur pervertie. Je le veux bien. Mais si toi tu me donnes un couple d'œillets, je leur donne. L'œillet va s'enfuir, n'attends pas. Amoureux, je vous veux délicieux. Moi, marquise, à guise suis exquise. Qui des deux désire la surprise? Ma chérie, je vous veux dans mes bras. Enlevez vos mitaines et vos bas, vos pieds valeureux narguelets. Mais cela vous fait peur? Ne pas plaire?
Penchez-vous, embrassez votre envie. Le soleil brillera sur nos vies, et la pluie nous noiera de délices. Laisse-moi adorer tous tes vices, laisse-moi embrasser ton front lisse. Mademoiselle, vous êtes bien la petite Eurydice? Mon nom est Aristée. Puis-je vous voir de plus près? Enfin, n'ayez pas peur. Ne fuyez pas, je ne vais pas vous mordre. Calme-toi. Tu es comme ma grande sœur. Tu ne sais pas leur répondre. On peut nous voir d'ici? Mais non, c'est un abri naturel. Pour nous voir, il faudrait être enterré jusqu'au cou. Tu n'as rien à craindre. Merci. Ne me remercie pas. Tu aurais fait la même chose pour moi, n'est-ce pas, Eurydice? Ou peut-être aurais-tu fait autre chose? Tu serais venue et tu m'aurais regardé avec dédain. Non! Ou alors, simplement comme un chat. Tu aurais suivi ton chemin et tu aurais attendu que je te suive. Un chat. Un chat qu'on entend à peine. Qui respire bas. Très bas. Tu serais un chat qui se cache dans les bosquets qu'il faut déloger. Ou bien une oiselle. Une petite oiselle brune. Chassée par le chat qui s'étouffe dans son chant. Tu veux que je chante? Cela te ferait peut-être du bien. Tu m'écouterais. Je serais très calme. Tu es rassuré? Tu attends que je te raconte ce qui se passe? Il n'y a plus personne. Et tu es toujours là. Avec moi. Je te regarde. Tu n'entends plus que ma voix. Ou peut-être un petit tressaillement dans l'air. Mais tu ne l'entends plus maintenant. Tes mains se détendent sur tes hanches. Elles se laissent aller. C'est maintenant que tu vois le soleil qui pénètre. Le soleil rouge. Rouge comme du sang. Et ta main tenant. Maintenant!
Elle est morte. Pardon? Morte. Que fait-on? Elle a été mordue par un serpent. Et le sang? Mal tombée sur la racine d'un arbre. Elle cherchait de l'aide car elle saignait. Très bien. Je m'en vais dire ça à la cité. Au fait, J'étais hors de moi. bientôt alors. Je ne comprends pas. C'est abominable ce que j'ai fait. Elle ressemblait à une poupée de chiffon. C'était chaud en elle. Si chaud. Chaud comme les parois d'une grotte moussue. Ses seins suaient. Je la sentais. C'était si relaxant. Orphée! Il s'est passé quelque chose de terrible.